Şêrkerdoxê ma delal, feteleyîsê ma Mersin de dewam keno. Na bira çîz keno, no zonaxê psîkolojî yo. Avê name pers kerîme, nas kerîme. Ma ve xêr bira, wes a, se kena? Selamet, sima xêr ameyî îta. Xêr mendî vî. Namê to çik o? Namê mi Mahmud o. Mahmud Kızılboğa vanê. Mahmud. Mahmud, reyk ti qesey bike. Ti çîz kena, ti ka se kena, ça o, çik o? Ez îta nîsen ro, miletê ke derdo estê, miletê ke sara ho tengî dir o, yeno îta mi de qesey keno saetê. Wurzeno ra sono saetê tepîya. Derdûn ho ca verdano, zara ho beno senik, sara ho yeno hurên sono. Nika raştîk aye ke yenê to de qesey kenê, derdê xo tika ca verdanê, savrê xo beno vîra hen sonê? Aslında yani hên, tam hên nîyo. Yani ju derd ju ra de destê ma de nîya çîyê sihî. Bese nêkeno ca verdê? Ya, hemen bese nêkeno ca verdiro. Ama roz rozê ke qesey kerd, derd raşt benê kêm. Yani virende ra mesela ju ke şîne doktor qesey kerdêne ya da ju ke şîne psîkiyatrîst, vanê no bom o, ey ra dûr vindeme. Ya ki ju ke şî ju derdê ho de ci de qesey kerd, vano qey sono îso psîkiyatrî de qesey bikiro, psîkolog de qesey bikiro, psîkolojîk danişman de qesey bikiro. Ça o tawa bom o, çi vaw? Miletê ma bomên ra terseno. Eke vake bom o, vake ya şu doktor bomû de qesey keno, milet ey ra peyser manêne virende rê, rameyêne. Ama nika îso zoneno ke raya ma bîlim virazeno, çixirê ma bîlim keno ra, îso naya zoneno. Çutir ke di zonê îson deza, çutir ke di zonê îson mosa, îso sono doktor, sono îlaz cêno, mosaya ho yeno war, di zon ho virazeno. Çutir ke sara ho deza sono doktor, çutir ke zara ho deza sono doktor, çutir ke qelvê ho deza sono doktor, psîkolojîyê îson kî hênî yo. Ve na bîlimê naye esto, unîversîte de çor sar psîkolojî wanenê, çor sar psîkolojîk danişmanlık wanenê, ses sar psîkiyatrî, tip wanenê, dima çor sar psîkiyatrî wanenê. Yani aslında yê ney kî raya ney esta, bîlim raya ney virasta. Îso çutir ke cayê ho deza sono doktor, eke O kî hênî yo. O kî hênî yo. Eke çefê ho ke hurênde nêvî, sara ho hurênde nêvî, derdê ho bî, derdê ho besenêkerd tek tenya ser veciro, hênî kî îso sono doktor. Wes û war ve, nika ez şêrkerdoxanê ma ra qese van. Bira çîz keno, zonaxê psîkolojî yo. Tirkî se vanê? Psîkolojîk danişman. Psîkolojîk danişman o. Miletê ey qesey kerd, vake ez nîya ordim kon, nîya bon ordimcî, îsê ma nîya ro, karê ma nîya ro. Raştîk, oxt hen amo ke, zaman hen amo ke, ne mêrde bese keno sirê xo cênîya xo ra vazo, ne cênîye bese kena sirê xo mêrdê xo ra vazo, ne lahak bese keno, ne kes bese keno waa xo ra, biraya xo ra sirê xo vazo, dostê xo ra, nastê xo ra sirê xo vazo, derdê xo qesey bikero. Zeke birayî vake, milet jûnîya terseno, vanê ma ke vajîme, ma ke qesey bikerîme, sirê ma keş wo nêdano, ma benê rosenê, sirê ma benê rosenê, hen jûnîya tersenê, milet oxt ame, zaman ame, nîya jû ra, jûn ra bî dûr. No derd o, kul o, zerrê ma der o. Hena ma? Hênî yo ya, o kî hênî yo. Ma ke jû zonax de derdê ho qesey kerd, o zonax ke sirê ma cêno, zoneno zerrê ma o ra gore reto, hên rayêk misneno ra ma. Vano ke na derdê to rê jû raya na wa, na derdê to rê jû raya na wa, na derdê to rê jû raya na wa. Wertê na rawo de kamcî raya ra ke eke sona derdê to rê. Kamcî ra ke wazena aye ra so. Kamcî ke wazena aye ra so, o ra gore derdê to çutir beno wes, ey kî bimise, îta pîya na derd sera çutir yeme, na derd çutir, ney ra çutir xeleşîme, ney ra çutir beme wes, aye ser qesey keme îta. O milê hen kenê têra, ci rê benê ordimcî. Raa mi kî derg a, ez kî son to ra xatir biwajîne. Wes û war ve, Haq to ave to nêkero, Xizir to ave to nêkero, xatir ve to bira. Xatir ve to. Xatir ve to.